Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time and location you are tuned to our channel. Thanks a lot for the visit. July is coming to an end, and as usual, there's always going to be a drama. You know, there's always going to be a drama. Last month drama was Temitope and Madam Jennifer. Now this month drama is a combination now. Now, person that has been quiet for a long while, maintaining his respect, has been called out. That's why we played the last video we played to portray the entrance of Chief Akogun into this month's controversy. He has been dusted up. So now this is the broadcast he made today, and trying to say some things, trying to say some things. You know, in this grand community, it's good you don't take side. The side we want to take is the person that disburse. Everybody have betrayed us. From the beginning, everybody is a betrayer. The only person now that can salvage his head is the person that disburses. Everybody that is a grant handler have betrayed the masses. So it's not prudent to side anybody at this moment. Okay, if you have sided somebody, some people have sided Apostle Ken, some people have sided Theobald, some people have sided EGPGN, some people have sided Supreme, some people have sided Just Lovely, some people have sided Theo, what is it called? Tepicom, Epic Foundation, Sim, and the rest. So everybody's sin is forgiven. But as we are now, anybody that is siding anybody in the grant community is an accomplice. If you side anybody now in the grant community, you are following them to chop the money, because we are waiting for disbursement. Anybody now that disburses is the person that is saying the truth. Automatically, everybody is lying. So for Chief Akogun now to come out and say this thing that he's saying, there's something wrong. So listen to it. Listen to it. Good morning, Nigerians. This is the voice of Chief Kayode Tajudeen Ajayi, the Akogun Agbekoya worldwide. I give glory to Almighty God, He who created heaven and earth. I decided to remain silent for a while because of those people that always come out to attack me anytime I am out to say the truth. And I've been receiving a lot of calls from different locations. People are calling, begging me, "Chief, we want to hear from you. We believe in your leadership. Everything you have been saying, you have seen it. All is truth." And that is the main reason why I'm coming out to talk to poor beneficiaries in grant community. The way I want to talk today, I've never talked in that manner in my life. And it will shock you to hear from me that the first person I want to appreciate in grant community is elderly statesman, Reverend Agbochenu. And the reason why I'm thanking him is because God has used him to open our eyes. And we refuse to listen to him. And at the end of the day, some of us will come out, start crying again. But I also will talk in pidgin language so that una go hear me. Katakata dey blow everywhere in grant community. Everything wey dem dey put hand for this grant community, hey my God, na fake o. God don use this man wey dem dey call Reverend Agbochenu to open our eyes. This man na him first blow trumpet about Madam Temitope Eluyemi, who claim say she dey fight for poor beneficiaries. But una no listen to what the man dey talk to us. And this man don still come out to tell us about Theophilus Olocho Ebonyi. Una no even listen. Una still dey carry una money go give that man. I can beat my chest say Theophilus no get 1 naira. Shishi, he no get to give una. Na me talk am, na Akogun talk am. E go still shock una, the thing wey I wan talk now. I still want to appreciate Bode David. Sorry, Professor Bode David and Newman. They no betray their master. That is why wey dem dey come out to support their master. But some people don betray their own master. That is why you dey see katakata wey dey blow everywhere for Grand Community. I tell you now, one time about APGPN, say they want migrate from Grand Fighter to Grand Handler. People come out, then they abuse me. Dem sef come out, dem say I wan kill them. But God see my heart, say na true I dey talk. Wetin come dey happen now? Wetin dey happen now, my people? The thing wey shock me pass when Abdul come out give VN say dem no send anybody to collect money, dem no collect money from anybody. I was a shock. The thing shock me. I go open una eyes today. I go tell una something wey una never hear, and I go let una know wetin dey go on now. Because as me I dey, I believe say me I go get this money. I go collect the money. By God grace, I go collect am. The scam wey dey go on now, na all Grand Pressure Group suppose to come out dey fight for the poor beneficiaries, but dem no fit come out because dem sef don enter the game. Dem don collect money, and the money wey dem collect dey sweet their mouth too. Na me talk am. If I talk lie, make dem sue me say dem no register people. Proof of payment dey with me plenty. No be small proof of payment. Make dem sue me say dem no register people. Make dem carry me go court. The people wey dem claim say dem dey fight for una, dem don put their hand dey for where people wey dem dey fight put their hand too. So dem no fit come out to fight for una again. Na God come dey use the man wey don beg us say dem don use im voice before take deceive us, and e don come out to apologize. APGN sef say dem don use their voice deceive us. Dem apologize, but the thing wey dem tell we us that time, the thing no come work because dem don put a hand for where the people wey dem dey talk about put their hand. Their own come worst pass dem now, because the thing wey dem dey do come dey pain me, dey vex me. Anyone can come out to attack me. This time around, I go hear am gidigba for me, because na God call me, na God send me to dey fight for the poor masses. But una wey we dey fight for, una no dey listen to us. Now Mama Supreme or Supreme don come out, don dey scam again, scam people again. Get one of my papa wey dey Abuja now. Him tell me say na 50,000. I say make him bring it. I tell am say make him no pay shishi o. I can beat my chest. I swear with my life. I swear with the day that will remain me and my God that Supreme have no shishi to give una. Shishi no dey. Shishi. Supreme talk, tell dem say donor don come. Na where wey the donor dey? Who receive the donor? How dem dey enter the Nigeria? Dem do write up, fake write up, go put for inside Grand Community say donor don come. Na dem dey do that kind write up. Is a lie from the pit of hell. Na lie wey dem dey talk. Law of karma dey wait for una. Una no fear God. People dey die. Una no fear God. Una no remember say una go die one day. Me wey I dey talk sef go die one day. Why una dey try dey collect money from Nigerians, from poor people that dey tell dem lies, dey cook story for dem? Dem don put fish for fire, put soup, dem don cook am, e don done for una. Dem say make una dey carry money come, una dey carry money give dem. Na wa for una. And anybody wey come out to tell una truth, to open una eyes, see, that person go turn to una enemy. Theophilus wey dem arrest, wey talk say he no get money, he no get shishi for anywhere. We na listen to the VN wey talk say him bribe, dem carry am comot say make him travel out, but him no wan travel out because he know say if him travel out, na boy boy wey go dey go do for there, but money dey for Nigeria wey go still collect for the gullible ones. Una wey be say na papa owe him papa, na still dey give am money, still come dey do new fresh registration, 250, 150, dey collect for una, na still dey pay am. Now dem say dem wan disburse money. I go tell you now why una no dey think o. Person wey dem say he wan disburse money for una, come dey still say make una bring 100,000 naira, make una come collect una disbursement letter. If money dey, why dem go still dey collect that kind money? Be like say Apostle Ken for UAG now come say, okay, he wan disburse, make we still go dey bring 100,000 naira for disbursement letter. Can that kind thing happen again? It can never happen. Because if truly say money don enter the account wey dem wan give una, why dem go talk say make you go bring 100,000 naira? Why una no dey sit down dey think this thing? Supreme sef say, oh my God, say make una go dey bring 50,000 naira for una appointment letter, abi wetin dem call it, disbursement letter. The same story na im dem cook give una. Una don sit down, dem don cook soup for una, una dey chop am. Una eye go red very soon. If money dey, wetin be say make we still dey bring money for disbursement letter? Una no sit down make una think am. Why dem still dey collect money from you people? And God come use that elderly statesman dey open our eyes. Una no listen to the man. This question na I wan ask elderly statesman, and I go love make you answer me, sir. In the first place, Abdul Jama Machine came out to tell us say dem get palliative to give us. Later, he talk say na intervention fund. The third time, dem talk say na project. The fourth time wey he come out come do broadcast for us, he talk say na government agric borrower. The fifth time, he come out for another broadcast, he tell us say na grant and what I call it, and project again. I want to ask elderly statesman, because I see say God don dey use you to open our eyes. I know say you are well educated, Oga. Sir, please, even though government have money to give Nigerians, can government use APGN as a body to distribute the money to us? That is my question, because this the reason why I dey ask this question. Say I get many, many honourables wey we dey together. Anytime wey I dey play this kind thing for them, dem go come dey laugh say government wey dey look for money wey dem go take sustain Nigeria, na im dem go come carry money give APGN make dem go share am. And some people go come out dey fight for them say na true wey dem dey talk. We don hear different VN, even though we don capture the two VN wey dey talk say dem go use them. Government dey say make dem go do broadcast, say dem go pay us money. We don join am together. We dey wait till ending of this month, to the first week, so that if the government committee fail to give us this money, we go carry am go presidency. We don dey talk to some of our kingsmen wey be say dem go help us for this thing, so that we go stop the katakata, go stop the lies, go stop the scamming in grant community, go stop. I don tire. The question wey I ask from elderly statesman, I go appreciate, sir, if you go fit answer me. God go bless you, because I know say you are well educated and you know wetin dey go on for Nigeria. So my country people, some of you have been used to fight the system that you have money in. The only hope wey we get and wey me I get as I dey talk be say anytime wey I open my phone, I dey see my money for inside one system. The registration wey dem register you for APGPN, na where dem write your name, you don see am? The registration wey dem register you from Epic, na which app wey dem put am, you don see am? The registration wey Theophilus dey register una dey collect money, you don see anything where dem write your name? The registration wey Supreme dey register una with dey collect money, you don see where your name dey? So na that area I go come talk to una senses about this Tope, Madam Tope Balogun Eluyemi, Prince of Warri. That boy, the day wey dem dey celebrate my birthday, make I thank una as una celebrate me o. Senator, rep, big big men dem, all the beneficiaries, all my fans, home and abroad, dem dey celebrate me. This boy come come out talk say, why say he open some platform, dem dey celebrate chief. Why dem dey celebrate me? Say I be evil doer. The reason why that guy dey call me evil, because you know say before wey that boy dey talk, we never know am. The day wey I see him video, I come say, "Eh, na this kind boy?" Because na your civic go tell me who you be. I see am, I say, "Na this thing?" Because I no come out support them, same thing dem dey give them money. That's why he call me evil. Person wey say dey fight for the masses, na him go call Power of Five say make him dey give am money. If him give am money, him go comot him name for people wey dem go fight. That one na no be say he wan cash out, and na still dey give am na money, dey fight the system wey una get money inside. Na dey happy say dem wan help una. I no know say dem wan spoil una life. And all of these people, na Madam Zeal dey use them. All their waka, I know am. See, Epic wey dem dey talk about, you make una go listen to all their VN. Dem no ever come out to talk about Epic. Na only Madam Temitope Eluyemi come out to support Epic. And dem no attack Epic. Epic collect money from the masses. Oh my God. People register 100,000, 50,000, and they sell T-shirt and cap, 15,000. They are not talking about Epic because Madam Zeal na im be the chairman of Epic in Oyo State. Make una go do una findings. Na she dey register people from Oyo State, and na she dey use them to fight Apostle Ken. Why dem no fight Epic? Madam Tope Eluyemi Balogun, do you want to tell me say you no hear say APGPN dey register new people? Why you no fight them? Why be say na Akin, all of una, Akin, Akin? That man, there was a day wey be say him BP rise to 300. Why wey be say we go see truth, we no go talk am? Now see them, see them now. A lot of people dey come out now, they still use the name of APGPN. After APGPN, they collect their own. Themselves, they collect their own too. And una see all these things, una no talk am. Una go dey hail them, palace boys, palace boys. Na dey enrich their pocket. And we wey we come out to tell una truth, una go still dey fight us. Go be like say we no know wetin we dey do. I never talk the way wey I don talk today o. I never talk like this before. APGN, they are the ones supposed to fight for us of this new scamming that is going on, because they don put their hand for where these people put their hand to. They no fit talk again. So we need new APGPN that will fight for the masses. Make dem go rest. Abdul, you don work, you don work. Make una go rest. Una don become grant handler. You people are no longer fighting for the masses. I dey expect una talk o, because I know say anytime wey I talk, na una go rush out say chief wan kill una. I don't know, maybe I hold gun wey I no wan take kill una. Make una go check una self. Una no fear God. Now see, Theophilus come out now, don dey scam people again. Supreme come out, don dey scam people again, because dem see say una succeed. Una own too. Na the money wey una dey collect, people dey pay una. That's why dem come out. Can you imagine? Wey be say Supreme tell people say donor don come. Where the donor dey? Who receive the donor? Dem write am for platform. Na dem do the write up. Dey deceive people, dey collect money. I say this, I still dey ask. If truly say una get money wey una wan pay Nigerians, why say una say make dem still dey bring money to collect their disbursement letter? Why people no dey think like say make, I hear say some people stand say dey go borrow money for bank, go borrow money for Lapo. Una no dey rest. And we wey we come out go tell una truth, una go still dey fight us. Person say me I no talk this thing, I say I go talk am. I go talk am. Supreme no get shishi. I swear to God, Theophilus no get shishi. We all heard the story. And I still want to advise UAAG management. Make una go see the family of Mama Rita. It's very important o. Because that woman wey put the name of Sanctuary Wealth inside the document, it is good make una go see the family, make una ask about them, make una have rapport with them. The dead are not happy. That is the truth. See, wetin una no know for this life. Brother Ibrahim wey bring the grant today, he don die. The woman don die. You and I go die one day. Wetin we go ask God? Wetin we wan tell God when we reach there? All this money wey all of una dey pack, Theophilus Enechi or Nocho or Ineche Eboyin and Supreme, wey una dey scam now, the one wey PGN sef don collect. If una die, the money, where una go leave am? Una go leave am in this world now. We have to fear God. Make we fear God o. The people wey dey scam people, wey dey scam them, the money wey you collect from them, know say God go ask you. Now, may I appreciate Professor Comrade Pascal too. The man really try for us o. The man go do press conference, release am for paper, release am for radio. Instead, make una dey thank the man. Him dey talk to government, say make dem give us this money quickly. Una still dey abuse am. Una no fear God. Anybody wey do una good for grant community, una go attack am. But the one wey dey come out dey collect money for una, una no dey attack them. Prince of Warrior, wetin dey call yourself? Because I know say you no be prince. I don see your civic. The money wey una collect, wey dey for your account, where the money dey now? The gullible ones in grant community dey give una money, dey fight the system wey we say we get money. You say you be beneficiary, you no get money for that system. That's why una wan destroy everything. All una waka for Abuja, una no succeed now. I know how una waka now. Wey Madam Z dey use every one of you. Madam Z, know say God go ask you. Whatever you sow in life, you will reap it. One person don dey reap him own now. When the person come out to attack me, dem see me, I say wetin I wan talk. But today, e don dey reap am. Whatever I sow in my life, I go reap am. Whatever everyone sow in this life, we go reap am. I dey tell you now. This life, we go reap am. Abeg, if you never pay Theophilus, if you never pay Supreme, make him no pay shishi. Dem no get kobo. Okay, make Supreme tell us. Make him bring the donor wey come. Make him bring them out. Make we see. No donor come from anywhere. Now, I wan ask una question again. That money wey dem dey collect for una, that registration wey dem register you for APGN, where dem write your name put? The one wey dem collect for EPIC, where dem write your name put? The one wey dem collect for Theophilus, where dem write your name put? The one wey dem collect from this one, EPIC, where dem write your name put? Nowhere. But in APGP and in UAAG, we know say we dey open one app, we dey see our money. And that app wey you get, wey you dey see your money, you call yourself CEO, you still dey pay money to fight that app. Una no think am well well. Dem go come out, dem go abuse Power of Five. Say he no get grant, he no do this, he no get that. Dem go abuse the man. Dem go come out, dem go abuse Apostle Ken. Now, Power Five, when I came out to make, when I talk about Power Five, then make una go listen to VN. I say it's not all about money, but the man come out later say he wan sell T-shirt for people wey dem wan collect the money for him hand, so that when him people come out, him go carry them out, say na them be this. Thank God, una see am now. He open office for Lagos. He don dey give people T-shirt and cap as at for yesterday. I don send some to Port Harcourt too sometimes ago. So that means say the man know wetin he dey do. The money, the thing wey dem pay for, he don dey give them. Wey una own? Wey una own? So, Madam Tope Balogun Eluyemi, I wan ask you this question too. Did you want to tell me say you no hear say PGPN dey register people or dem dey collect money? Have you ever come out to talk to them? But una go talk about Power Five. Prince of Warri, all of them, una go talk about Power Five. Na power, when that guy dey ask Power Five, make him bring money, say him go comot him name for the people wey dem wan fight. Una know say that guy wan cash out. Ordinary beneficiary wey no pay 1 naira. Now he don cash out for una body. Una don give am him own grant, him go go rest now. They call me evil. Me wey I no come out say make masses pay me money or do anything. I dey do God work. Him dey call me evil. Person wey I don born throway. You wey dey hear me today, can you allow your son to dey do that kind nonsense wey that boy dey do? Person go just rise because you get data on your phone, you go dey abuse elderly man wey no do you anything, because we dey talk the truth, and you na be the person come dey use una. Law of karma dey wait for una, because you wey you dey abuse me, you no go reach where I don reach for life. You no go reach there. Lie, lie. You wey dey attack me, wey dey abuse me, if you get one of one like me in your family, you go dey happy. And our name no spoil, thank God. Now they come out, they demand money from the poor people. They collect their money, they join na own. God go ask una. I'm ready to face anybody who wan come out to fight me now. I'm ready for the battle. And for the government committee, we still dey beg una. We give una from now till next week. Make una make sure say una release this money. The reason why I'm saying this is that you all know say people don dey die o. People dey die on daily basis. And me, I still want to talk. I want to remember Nigeria about these people that call themselves the APGPN. This Pastor John from Redeem. I talk one day, one guy come fly out from, is it not, say in the embassy or wetin dey talk, call himself, because I know wetin I dey talk. That man is a ordinary beneficiary, doesn't know about grants, that Pastor John. But he was fortunate to know AIG. He was in the meeting wey APGN do one time. Say then if anybody wey know person from higher authority, I don come talk, call Apostle, Pastor Felix say he no want AIG. Now dem talk to the AIG, AIG say no grant o for Nigeria. Later, AIG dem convince am say he go find out. He come meet one idea. The idea tell am say grant e dey. So dem dey do am. And that grant that time, e get as dem dey work, waka, dey work am. He tell them everything. Dem carry the pastor join hand. Pastor enter Abuja. How beneficiary of yesterday wan become, take become country director just like that? Na so im dey be. Na no ask una sef say na where wey dem put grant wey dem wan disburse for una, wey dem say make una come dey register. Beneficiary wey say when e come to Abuja, na im dem register am as a cooperative wey me I know. Dey dem put im name there. Now, the man wey talk say grant no dey, start, start, we don hear say im dey among the government committee. Ah, you know say that time wey I come out, wey I say peace o, we need peace. I know wetin I dey do. If say I get support that time wey everybody come out say what we need is peace, make APGPN come out and UAAG. I know, I wan make una know the truth. Na im make me call for that meeting that time. But everybody fly out now. Then they abuse me, say they no need peace. I wan call some people name. These people, dem go stone them at the end of the day. I dey tell you the truth because they are the one make a lot of people still come make them lose a lot of money. Because at that time, if we don't come together, all this ranting wey you dey hear from all these people wey you think say dem dey fight for una, na for don get the truth. The first person wey I wan call him name na that Admin Ellis. That guy, oh my God. People wey still dey believe in that guy, they are dead when they are alive. You all hear his story as he always betray the people that he always work with. And una still dey believe that kind of a human being. Una dey believe am. Admin Ellis, where are you now? How is market? The one wey una dem sell for APGN, how is market? The lies wey una dey cook, how is market? There is one wey dey call himself Prophet Olu Gideon. Olu Gideon, how is market o? Yoruba man. Una no fear God. How is market? We dey wait for una palliative. There is one wey dem call him Kolawole Peters, aka Papa K. He open one platform wey dey call am Papa K. That man na the most useless person wey call himself pastor. I never see that kind useless person for my life. Say he get the one pastor for Ikorodu. We go visit your church one day. Come greet you. Come greet you because we dey wait for una palliative. You very useless human being. King David, how is market? King David go come, dey curse me, dey abuse me. I don't know him. I've never met with him. I have nothing to do with him. I've never done anything with him. King David, how is market o? You see your life? Person wey dey call himself King David, you are a slave, you are not a king. Adegbite was in Papa K's, what I call it, platform. The most useless elderly man I've never seen in my life. All their chats dey for my hand. So now they abuse me. Useless person. Can you imagine all of it? AIT, Southwest coordinator for APGN. How is market o? I hear say una don sell well well. How is market? I think you talk say you be leader in Southwest. You get mouth. We go know who get mouth within me and you. We go know who get mouth. Shey you understand? You go use that your mouth show me how you take get mouth for Southwest. You understand? Say you see, if you have me as a brother, get one of me in your family, you go be very proud of me. Because I remember the day I give you opportunity to see me. I know how you were happy that day. So now you don turn to Oga for Southwest. Dey challenge me, abi? You are well done. APGPN, how is market o? All of una wey una dey collect money for APGPN, how is market? Una wey una dey talk true, wey una dey hide truth, how is market? God is watching, God is waiting, because you and I, we go die one day and God go judge us. So me, I'm ready to face any battle. If you want to come out to attack me, you can come out. But I always tell all the admins, most of them na dem cause this problem. I say make una no dey promote all this ranting, all this fake news, all this promotion that make people still dey lose their money. Una go still dey send their this thing, na abuse wey una dey promote. Dem go say dem no want peace because dem know say if there is peace, dem no go get money, dem no go fit scam people. APGPN, dem don fall patapata yakata. Nothing like APGPN again. We need new APGPN. That is why I really appreciate Ada Zion and Comrade Livingstone. They have come out to say the truth. I remember the day this Ajia call Apostle Ken say he wan show am document. If I lie, make Ada Zion come out, come say I lie. That day, the woman drove in where they are. Apostle Ken stood up to go and see the document. Say dem wan show am, say him name dey there. As him waka, na him Ada Zion follow am. The woman come vex say he no call Ada Zion. Na the woman just drive. she come drove back with annoyance. So we are begging the government committees to do it quick o. That paper, that document, make una bring am out. The one wey una seize from Theophilus. We wan see wetin dey inside. Make una quickly do the needful. People are dying o, and we are ready to see the presidency, but we want to give you some times. Let me tell you, Nigerians, protest can never help us. Protest can never help us. The only way we can succeed in this is what Pascal Anyanwu, Comrade Pascal Anyanwu have done. And he has tried best to talk to the government to release the money to the poor beneficiaries quickly. So we still come out to make sure we see the presidency if the government committees refuse to release the document to the person that will disburse to us, which we all know. So we are begging them to do it quickly. If they fail to do it, we are not going to fight them. What we do, we move to the presidency and they will call them. So they will call both parties. This time around, by fire, by force, Apostle Ken will be there, APGN will be there. So Nigerians should know the truth. So they will come, they will call the government committees out, and that is what we are working on now. So, and all bloggers, we pay some bloggers, they will carry it everywhere, will scatter. Kata kata go blow again. So Nigerians, una eyes go still open more, more and more. So make una no give money to Theophilus o. Make una no give money to Supreme o. Na fake o. Make una no give money to Epic wey Madam Temitope Oluyemi dey promote o. Na lie. Make una no give anybody money. All this, I want to see the document. Is she the one to ask of the document? Who is she to ask for the document? If she want to ask for the government, let him go and meet the APGPN, because I know they are working together to demand for the number of Hajia and the AIG, so that they can be able to show her the document. So all this ranting is just ordinary ranting, ranting, just ordinary ranting from social media. So we are working and we never tired. We never rest until this money we paid to our account by God grace. I believe, I surely believe in God that I will get the money, I will collect the money, and I will never fight the app that I fix my money in. If you are fighting the app, now you are on your own. God will be with us in Jesus' name. Bye bye for now.